Dai majaw shawa mahkawng mung hta la jin ai myit kau da u nga shakawn ai ra gaw dai rai nga. Dai majaw dai la nga ten gaw, Karai Kasang anhte hpe pyaw shangun ai, anhte hpe sharin la ai lam law law shabyin nga ai ngu hpe, anhte myit dum let, Karai Kasang anhte hpe hpa majaw la shangun ai ngu hpe chye na ga. Ngwipyaw ai jahpawt manap rai u ga, KBC muna kyit hkai kaw na, nai hpring hpram aten hta mungga hku nna nu wa ni hpe n-gun jaw dat mayu ai. Dai ni anhte la ra ai ngu hpe anhte kalang lang myit hta n chyi wa ai, myit hta myit n galu wa ai. Dai majaw, dai hpawt gaw, hpa majaw anhte la ra ai, hpa majaw Karai Kasang gaw anhte hpe la ai ngu hpe galaw ya nga ai ngu de seng nna, ndai Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la na matu re. Nambat langai hku na gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe la shangun nga ai nga timung, dai la shangun nga ai ten hta anhte ni hpe i dai kaw pyaw na matu, dai kaw sharin la na matu, anhte ni hpe lajang da ya ngu hpe n malap ga. Ndai Hpaji Ningli laika daw ba 3 kaji 1 gaw, yawng mayawng a matu du hkra ladaw nga nna, sumsing lamu npu e ra mara matu aten nga nga ai. Aten nga ai nu wa ni, la ai ngu hpe n jin ga. Dai majaw shawa mahkawng mung hta la jin ai myit kau da u nga shakawn ai ra gaw dai rai nga. Dai majaw dai la nga ten gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe pyaw shangun ai, anhte hpe sharin la ai lam law law shabyin nga ai ngu hpe, anhte myit dum let, Karai Kasang anhte hpe hpa majaw la shangun ai ngu hpe chye na ga. Nambat lahkawng hku na gaw, shi hpe grau kamsham na matu, shi hpe grau manoi na matu, la ai ngu ndai hpe anhte shabyin nga ai lam hpe n malap ga. Shakawn Kungdawn daw kaba 46 kaji 10 hta ni ndai hku tsun ai. Amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga nngai chye mu, amyu baw ni hta ngai galu kaba wa nna, ga ntsa e dang hkung nga na nngai. Anhte hpe la shangun ai ngu hta, Karai Kasang shi gaw Karai re ngu hpe, shi hpe chye shangun yu ai, shi hpe grau na manoi shangun yu ai, shi hta lai na kaga n nga ai ngu hpe, anhte hpe shadum ai hku na la ai ngu hpe, dai ni anhte la ra ai ngu hpe, dai ni anhte chye na ga, myit n daw ga, myit n htum ga, Karai Kasang anhte hpe grau kaba ai i, ndai shi re ngu hpe chye shangun mayu ai majaw, la shangun ai re ngu hpe tsun, n-gun jaw mayu ai. Ngut jang gaw, ndai i, anhte a i, ndai shawng lam hpe grau kaja hkra lajang ya ai na matu la shangun ai re. I, anhte a masing i, anhte a shawng lam gaw shi chye nga ai. Dai majaw, ndai shawng lam, anhte a shawng lam hta grau kaja byin hkra, anhte la ai lam nga ra ai hku re. Ndai Yeremia laika daw kaba 29 kaji 11 hpe anhte hti dan mayu ai. Yeremia laika daw kaba 29 kaji 11. Yehowa ning nga ai, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai. Nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit mada ai lam, htawm hpang e lu la hkra, ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai. Anhte a matu n jin shi majaw re, jin jang shi shabyin ya na ra ai. Dai majaw, ndai gaw, ndai Yeremia laika hta i, anhte a matu grai n jin shi majaw, jin ai shaloi i, aten du ai shaloi, shi shabyin ya na re, ngu ai hpe i ndai gaw tsun nga ai. Nanhte myit mada ai lam htawm hpang e lu la hkra, shi galaw ya na re, dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte kyu hpyi ai i, la ai ngu hpe i jin ai hku n myit ga, la ai ngu hpe Karai Kasang hte grau na na lu nga ai, na na lu kanawn mazum ai, na na lu anhte i htinglu htinglai lu ai ngu ai myit n-gun la na, matut na la ai ngu hpe chye na ga. Jahtum gaw, anhte hpa majaw la ra ta nga yang, anhte a matu n jin shi majaw re ngu ai hpe i, Esaia laika daw kaba 60 kaji 22 gaw tsun da ai. Jin ai shaloi shi shabyin ya na re da i. Ma kaji langai mi gaw masha 1000, grau kaji ai wa gaw n-gun atsam rawng ai amyu tai na ra ai. Ngai Yehowa gaw aten du jang, dai hpe shadut na nngai da. Tsawra nu wa ni, aten du jang Karai Kasang galaw na re. Ya anhte aten du wa sai, anhte aten du wa sai. Dai majaw aten du jang, Karai Kasang shabyin dat ai bungli hpe kadai n lu shindang ai. I dai majaw, lai wa sai dan a Hparao hkawhkam ngu ai manu mana gumsheng ai wa re ai rai timung, Karai Kasang hpe shi n lu shingla ai, shi n lu ninghkap ai, shi n lu shindang ai. Karai Kasang shabyin dat ai bungli hta yawng byin wa chyu re ai dai majaw, ga sadi i nga sai, lara ai ngu hpe anhte ni dai ni chye na nna, Karai Kasang gaw anhte ni hpe ndai hku galaw ya nga, ya na re ngu hpe kam let, la ai ngu hpe dai ni kaw na wa anhte jin ai myit n rawng ai sha, pyaw ai myit hte chyeju shakawn let, la ai ngu hpe matut na anhte chye na na n-gun la wa ga, ngu nna, ndai hte ming n-gun jaw dat ai law, chyeju ba sai.